I pozdrav svima, ja sam Nevermind, ne vidite me od čata trenutno, ali igramo Hunger Games posle dužeg vremena na Sarmacraftu i odlučio sam da snimim, iako nas je opet mnogo u Hunger Gamesu, iako moram dosta da čekam. Snimit ću, igramo na mapi Aljaska Village, ako se dobro sećam. Volim ovu mapu mnogo, ima dosta često po njoj, dobro je poznajem. I samo sad čekamo još da krenemo, sad za 15 sekundi. Inače snijem ovo iz drugog, s obzirom da me prvi put ubio lik koji je najveći haker kog sam ikad vidio. Znači, udaram ga i ništa mu se ne dešava. Idemo ovdje da nađemo neki chest. Evo ga, čim je ovdje put, znači ima i dosta chestova. Samo pitanje gdje su oni. Nema ih ovdje, dobro. Eno ga jedan tamo. Dva su tamo. Samo da ne dođe neko, to mi je problem najveći. Da malo duže traje vreme dokle ne smemo da se bijemo, to bi bilo super. Pogotovo na ovoj mapi. Opa, mač. Dobro, sad dođemo, eno ga neki lik je prošao tamo. Sad neću da ga jurim, to malo razmišljam. Eno ga pobegao, neću da ga diram. Ovdje ima chest. S desne strane ovdje. Evo ga. Da vidimo što ovdje ima. Ovo mi treba, čini mi se, nisam siguran. Ne treba mi svejedno, neće nikome da škodi. Osim ovima koji budu igrali protiv mene, naravno. Ovako ćemo. Sad da znam jedno dobro mesto na ovoj mapi gdje ima dosta, ima 4 chesta, čini mi se. A nisam vidio da često neko ide tu. Bar ne na ovom serveru, evo ga još jedan chest ovdje i tamo je još jedan i tamo je još jedan i ne znam, možda je neko pokupio. Nije. Da vidimo u ovom ovdje, gdje? Evo gdje li nas, nema veze, neću sad sa tim da se zezam, bolje ja da požurim na ovo mesto, da ne pokupe oni te chestove. U ovom kamionu ima jedan s druge strane, ne mogu da idem. Ovdje ima jedan. Prije majko. Ne treba mi ništa, sve neke beskorisne chestove dobijam. Ovdje je to mjesto. Znači ovdje ima 4 chesta, čini mi se. Da, 4, tačno. Evo ovdje je prvi. Ne što ovo treba predstavlja uopšte. Tamo je jedan lik, pretpostavljam da je pokupio chestove. I nije ih pokupio, dobro je. Samo da ne krene ovom ka meni. Da, krenuo je. Bolje da se pripremim. Otvoren si simak. Samo što on leti? Šta bio? Ubio sam ga. Moja prva žrtva. Šta je on imao kod sebe što mi treba? Kapice i ništa više. Ne znam, on je bio ovdje, a zaobišao je ovom mestu. Nije mi jasno zašto. Možda nije vidio baš samo taj čas, možda je ove pokupio. Sad ćemo to da otkrijemo. Samo treba kako se paknem ovdje. Nije i ove nije pokupio. Bolje da ostavim ove nepotrebne stvari. Što ti si im potrebno? Da ostavim ove nepotrebne stvari. I mogu bi da krenem. Sad ovdje ima još 2 chesta, da se ja pripremim. Lepo smo počeli. Ovaj lik nije imao šanse protiv mene s obzirom da sam ubacio otrov. Ali dešavalo se par puta da iskoristim otrov, ali lik mi ipak ubije, ne znam ja kako. Evo, to je sve, sad malo da se spremimo mi. Jedan luk, što je loše. Otrov ovdje ide, tu goldenka, možda hrana neka. TNT. Eto ga, ovako mi je uglavnom bilo lepo da stoji. Pa samo malo da uredimo ovaj inventar. U stvari njegov mač je neiskorišćen, pa ćemo, opa, neki lik, aha. Kako? Da ga jurim ja, on ima bolji armor od mene mnogo. Neću, ajde bolje ja bežim. On ima full iron armor, bolje da sam pobegao. Sreća sam na vreme, da sam ga video na vreme, inače kod nas je bio. Znači on je išao ovim putem, dakle pokupio ovaj chest ovdje.
Ajde, još malo da se ja odalim njega, da me ne prati slučajno. Ne. Kako je slab armor, imam tek sad primećujem. Ti da stavim ja otrov jedan ovdje, jednu supicu da pojedem. U stvari mogu bi jedan steak, u stvari jabuku sam trebalo za nevesa, ti imam jednako dosta hrane. Ti možda ostaneš što te ne primeštao, zato što ću sad brzo trčim, zato što imam dosta hrane. A onaj lik možda je krenuo da me prati, ne znam. Ovdje na ledu gdje beše chest, ne mogu setim. I volim što posle dužeg vremena ponovo snijem Hunger Games. To mi nekako zanimljivije da igram nego Skywars, ali šta ćete, tako je na ovom serveru, mnogo njih je u Skywars, u ovom Hunger Gamesu. A ja znam zašto, mnogo je dobar Hunger Games na Sarmacraftu. Ima na još dosta servera, ali ja sam i onako i naviku da igram ovdje, a i nisam htio da prekidam, zato što, ne ovdje, zato što sam imao dosta dobar rank, to jest, ne, odakle, neko me gađa strelama, bolje ja da se odalim, ne kapiram odakle, gdje je taj lik što me, ja, ti taj lik što me gađa, bolje ja da se pomerim odavde, ko zna gdje je on. Čim je sve ovo ostavio, nema slabe stvari. Da vidimo što mi pokaže kompas, 80, ajde bolje ja da se još malo odalim od njega. Da stavim ovo, sad mogu da nastavim svoj put, ajde ovdje ćemo da uzmem ovaj chest. Prazan je, dobro, gdje mi je meso, bre, treba, sve ne treba mi, ne veze. Baš bi bilo dobro da se ja malo pomerim odavde, da vidimo što ovdje ima, ovdje nema ništa što mi je potrebno, uglavnom ništa, ovdje možda, nema ni tu ništa, ovaj čest je prazan i nastavljamo dalje. Kao što vidite, ja ne znam da li ova mapa, ali mi se nekako čini da je veća od ostalih i zato retko srećem ljude. Evo sada sam ovog i onog tamo, znači, a iskreno i ne volim da ih srećem, šta će mi to u deathmatchu rešimo ko ljudi. Da vidimo, ovdje sam išao prošli put, znači tamo nisam bio. A sad već ne moram da žurim. Mogu bi TNT da premestim. Da li imam nešto ovdje što mi je potrebno? Nemam ništa. Nemam ništa, jesno. Nema nikog oko mene i nastavljamo dalje. Prilično dugo. Koliko traje ovo? 13 minuta se završava igra. Nadam se da ću ostati do kraja živ. Ali ako ostane žena, ovo će biti poprilično dug gameplay. Evo ga neki lik. Ajmo da gubimo. Ne. Ne, šta se desilo? Za dlaku. Čili ja da pojedem goldenku da ne dođe neko. Kako je ovo bilo čudno. Ne pojma šta se desilo upravo. Ti ne trebaš, da mi kapa njegova. Da li on ima nešto što meni treba, ima luk. Jabuke, sad bolje ja da se sklanim u ovu zgradu ovdje. Ovo je bilo baš za dlaku. Dobro je da nisam bacio otrov, sad vjerojatno bio mrtav. Sad deathmatch počinje, počinje deathmatch ranije nego što sam mislio. Treba će mi neki otrov ovdje. Luk će mi trebati svejedno. Gdje su? Oni su tamo, su oni timeri ili ne kapiram ili se jure? Ajde se sakrijem ovdje. Onaj beži ili šta, ne kapiram. Nije mnogo strela, pa ne bi trebalo da se razbacujem. Ovdje ja tamo kod njih da, ako se pobiju, da mogu da dovršim ovog jednog. Ne. Aha. U stvari neću trošiti. Ne treba mi hrana uopšte.
Gdje je ovaj drugi mjesto? Samo da mi ne dođe negdje iza leđa. Tako me puca ovaj drugi, ne kapiram. Gdje je ovaj drugi nestao? Bio je tamo. Ti dolaziš, znači. Pa ovaj, jel dolaziš ili bežiš, ne kapiram. Mogu malo bolje to da mi objasniš. Daj, stani, brat, znači ne kapiram. Šta je ovo? Aha. Ovaj lik je ovdje, bolje da se sklonim. A, kako glupo, ne. Beži. A, trči. Što se desilo? Igra je otkazana. Ja, pa nismo trebali se bijemo po pola sata. Ne veze, bar sam ostao živ do kraja. I to je bilo to za ovaj tutorial. Kakav tutorial, bre, za gameplay Hunger Games poslije dužeg vremena. Nadam se da vam se svidjelo, ako jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte i pozdrav.